Horas ma dihita saluhutna. Jingolo mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Donga saha persyaon hata ni Tuhata nagabetu jami taminggu dihita di bagasa tikion tersurat do di pangukapon 20 sada ayat sada sahat rodiopat hujaha majo isi ni turpuki tu tonga-tongata laos tapeti hukma di bagasa rohat tabi songonom ma didok dungi huidama banua gijang ne baru doho tano ne baru ainung ngasalpu banua gijang na parjulu doho tano na parjului lautipe dangadong be jala huidama hutan na badiai tuat siap banua gijang siap debata ima Jerusalem ne baru napi nature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaan. Jadi hubegema suara nagugu sian habangsai namadok odo joro ni debata di tonga-tonga niak kajolma namaringana maibana di tonga-tonga nasida jala nasida mabangsona jala debata sendiri saor tu nasida jadi apusan di debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida dangadong behamatean nang arsa ni roha nang anggu-hangguk nang nahacit dang disibe ainung ngasalpu na perjului ima sahakna dongan saha persyaon di bagasan Tuhatta Yesus ditongos do suraton ujui tu huria na pitu na di Asia na mekmet ima huria Efesus Smyrna, Pergamus, Tiatira, Sardis, Philadelphia, doho Laodikea. Tongodo akka huriai mangado piragam niya katekanan, dohot ancaman, lumobi sian kaisar na manggonggomi ditikii. Dipaksa do nasida, asa manobba tu akka dibata gana-ganaan, tarlumobi ma asa manobba tu kaisari. Buluadong naso uduk tu paretan ni kaisari hona uhum manasida. Digosa-gosa mahuriai. Disiksa. Jala pola doadong nadiba sampai mate martir. Ala nina satia mangihuton Kristus. Ala ni situasi i torop do nagabi mabiar. Dang barani be makatidakon hak Kristenonna. Gebiadong matong na marbalik siya Tuhani. Ala duk-duk niya katekanan dohot anjamani. Donga saha persyaon marnida sude akan namasai dilehod debatama pangukapon tu si Johannes. Natongot terbuang di pulau Patmos. Ala ni hasationna tu Yesus. Jala dihabungan ima dipatudu debata tu si Johannes akka pangukapon na bertujuan lahu patuguhon haporsyaon doho pakirimonna doho sadok halak Kristen di huria na pitui termasuk ma patuguhon haporsyaon doho pakirimon nihita sude di partikia sinuaing asa unang madeli jala marbalik siya Tuhani. Dia mapangukapon na pinaturo ni debata tu si Johannes diturpukon. Didok naking diturpukon. Dungi huidama banua gijang na baru doho tano na baru. Ainung ngasalpu banua gijang na perjulu doho tano na perjului. Lautipe dangadongbe. Ima nadiak sadai. Artina salpu hono ni Tuhanido muse portibi nalilingi ima portibi nagu dosa dohot hajahatoni
Portibi nago akaparukilon doho si taunoni. Jala sikat ni nunga radidi ida si Johannes banua gijang ne baru doho tano ne baru tuaka na setia di Tuhani. Dungi di ida si Johannes do musia adong hutan nebadia tuat siap banua gijang ima Jerusalem ne baru na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaan. Aku melihat kota yang kudus, Yerusalem yang baru, turun dari surga, dari Allah, yang berhias bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. Imana king na di ayat 2. Ima manggobarhon sada inganan nama cai uli narosir debata. Jala haulion na dipertudus dui songon haulion ni penampilan ni oroan, laho madapoton harajaan. Lapatan na bui dui manggobarhon haulion do lasnyeroha ningulu nyaka na setia tu Tuhani. Ati pe sebelumna nunga gersang maheu jala hancur pakilalaanna ala mengadupi akatekanan ditindas jala digosa-gosa. Alai ditikina dipature manang dipai baru Tuhani mamuse gabi uli saluhukna. Dukone terbege ni si Johannes do suara nama dok odo joro ni Jahuba di tonga-tonga ni akajolma. Nama ringanam maibana di tonga-tonga nasida jala nasida ma bangsona jala di batasan diri saor tu nasida. Imana di ayat tulu nakani. Bui doi manggobarhon kepedulian di Tuhani. Babua naso pasobun di Tuhani holan akana porsiai manaon akaha porsuhon nama ngonai tu nasida. Alai hadir do Tuhani di tonga-tonga nasida. Jala kehadiran di Tuhani, kehadiran na mabuan semangat las nyeroha dohot hanguluad do sikat niak ka arsak bahkan hamatiani. Ido naking natabege di ayat perpudi ni turpukon didok jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida siam mata nasida. Dangadong behamatian nang arsak niroha nang anggu-hangguk nang nahacit dang disiwe ainung ngasal puna perjului. Dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau duka cita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Jadi ganup nasatia tu Tuhani dada HP arsak anggu-hangguk dohot akan hacit bahkan hamatian nagabi jambarna. Alai di balik ni isu di jalo onna do muse upahanguluan do lasiroha nama notong sian debata. Dongan saha persiaon songonima pangukapon na ni ida jalan na binigini si Johannes di bagasan turpu jami taon. Gabi apul-apul lui na patuguhon ha persiaon do pakirimon nasida. Asa unang madili, asa unang munggil ha persiaon na siya Tuhani. Ala niya kaancaman, siksaan, dohot akka ha persuhon naro siya duru ni huriai. Alai naik totong setia mangihutot Tuhani. Ay ditikina bau-baon manang pay baru ni Tuhani do akka arsa ni rohai gabi las ni roha. Dongan sa persiaon laos ido tong na sinunggulan ni turpukon nang tuhita sude di partikiata si sonari. Tagamot talo tutu masa akka arsa ni roha mariluilu marhabuk ni roha alai ingok ma dadai ujung ni saluhut di akana persia di Tuhani. Alai di balik ni akka habuk ni rohai
bahkan di balik ni hamatiani di baga-bagahut tu hatta do las niroha dohot hangulua sugut. Songun nata begin aking didok diturpukon. Apusan ni debatama nasa ilu-ilu siam mata nasida. Danga dong behamatean nang arsa niroha. Asaido tong napaposoro hatta merhite minggu ujung tahun perhuriaunon. Molo pe di patu pahuria parningotan diakanong modding siat tonga-tongata. Dada na mangaruk karilungun manang sidangolok kita disi. Alai nalaos paingotok kita sudedui. Babuah hita pe modding domuse songon akadongata nang jumului. Alai molo pe marujung muse ngolutta sian hasianganon. Hapor siaot tamadok. Dada hamatean ujung ni perdalanan yakan apor siai. Alai hanguluan doh lasni rohana manotong do nak pinaradi di Tuhani. Atong tapagomos ma pos niroha doh pakirimota tu Tuhani. Ingatlah bahwa kesetiaan kita kepada Tuhan tidak akan pernah menjadi sia-sia. Meskipun terkadang karena kesetiaan itu kita harus mengalami penderitaan, ratap tangis, bahkan mengalami duka cita. Tetapi firman Tuhan saat ini menghibur serta meneguhkan kita bahwa Tuhan sungguh peduli dan mengasihi kita. Dia hadir untuk menolong kita, dan oleh kuasanya Dia sanggup untuk mengubah semua penderitaan dan duka cita kita menjadi sukacita dan damai sejahtera, baik selama hidup di tengah-tengah dunia yang sementara ini, hingga kelak menuju Yerusalem yang baru, yaitu kehidupan yang kekal. Dibaheni setia mahita totong mengikuton Tuhatai. Amin. Martangi yang mahita. Moleate ma ali Tuhan dihatam na kubigi hami. Lopokkom mai turohana mibi. Jala tugu-tugu mahami. Asa setia menghutoko. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami. Amin.